jih jang met khua mơduôn ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng, drei thâo hrơi anai hrơi 20, mlan 8 thŭn 2025. Ƀiădah drei hmư̆ hing ang laih kơ tơlơi ñu pia lịch sử anăk Đêga ala dap kngư drei. Jing hrơi 9, hrơi 20 mlan 8 thŭn 1845. Snăn kâo čang răk ƀiă kơ tơlơi lịch sử Y Bham Êñuôl ayŏng amai adơi ah. Thŭn kiăng ñu 1823 truh kơ thŭn 1875. Snăn ñu čih Y Bham Êñuôl, ñu pia anăn là người đồng bào ñu lĕ Ê Đê, sinh ra tại Buôn Mê Thuột, Đắk Lắk. Ông là người sáng lập phong trào Bajaraka ngày 1 tháng 5 năm 1958. Bajaraka là tên viết tắt của bốn dân tộc thiểu số lớn nhất ở Tây Nguyên, gồm Ba Na, Ê Đê, Gia Rai, Cơ Ho. Tổ chức này chủ trương đấu tranh, ñu pia bất bạo động, yêu cầu ñu pia chấm dứt mọi chính sách phân biệt đối xử đối với các dân tộc thiểu số dưới thời Đình Diệm. Snăn drei ƀuh. Snăn tơgŭ anai čih anai Bajaraka là tiền thân của tổ chức FULRO ñu laĭ. FULRO hợp thành từ ba phong trào: Mặt trận Giải phóng Champa, laih anŭn Mặt trận Giải phóng xứ Champa, chia, ñu, Campuchia Krom, laih anŭn và Mặt trận Giải phóng Cao Nguyên. Sau này thành lập năm 1964 trên lãnh thổ Campuchia. Snăn drei ƀuh lŏn drei Campuchia anai dŭm ñu pia pă tỉnh, lŏn drei Tây Nguyên ñu lima tỉnh, jing tơpăn tỉnh, ayŏng amai adơi lŏn drei. Snăn hrơi anai hrơi jing hrơi ƀu kơñăm. Hrơi met wa, amĭ ama aduôn ai drei djai. Ñu pia tuh rah mơtah klang kơ yua čang brơi ƀôn sang mâo tơlơi ngê. Ƀiădah anăk Đêga drei mâo hlue ôh. Asăp anăk Đêga drei mâo hlue ôh, asăp Mi mâo hlue ôh, asăp Prang hlue, asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Msĕ si đưm đă ră hlâo phung Israel ôh ayŏng amai adơi ah. Snăn mơ̆ ôh Israel đaŏ kơ Aê Diê. Đaŏ Aê Diê laih một thời, ñu pia Yuăn pia một thời. Laih truh Aê Diê anai ñu mâo đaŏ Aê Diê ôh, ñu wir lui. Snăn anai Aê Diê brơi ñu ngă hlŭn khung Babilôn mâo kơ 70 thŭn. Snăn Đêga drei mâo đaŏ ôh kơ Aê Diê, mâo hlue ôh kơ Y Bham Êñuôl, lĕ mâo hlue mơ̆ asăp Mi, hlue asăp Prang ôh, jing mơ̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, anŭn drei ngă hlŭn kơ kơnuk kơna Cộng sản 50 thŭn êgao lĕ ôh mă, amai adơi. Snăn hrơi anai jing hrơi jing 20, mlan 8 thŭn 2025. Tui si kâo ƀuh anŭn 80 thŭn laih. Tơdah tĭng yap mơ̆ng thŭn 1845. 80 thŭn laih ayŏng amai adơi êgao. Snăn 80 thŭn laih, ƀiă truh kơ 100 thŭn, truh 20 thŭn lŏ đu 100 thŭn. Snăn drei ƀuh tơlơi anai anŭn dŭm rai laih mâo, dŭm rai laih. Msĕ si ênuk kâo anai, ênuk ñu mâo dua ênuk, tlâo ênuk laih. Ênuk kâo anai, ênuk anak kâo anai, ênuk čô kâo anai, kâo mâo laih. Kâo mâo laih čô. Jing kâo mâo, ñu pia mơ̆n tlâo ênuk. Sa ênuk anak kâo, dua ênuk čô kâo, jing dua ênuk laih kâo mâo. Snăn 80 thŭn êgao anai lu ênuk laih, găn gao laih. Snăn yơh, sĭt drei ngă čang drei mâo sa ai hrăm bĭt ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm hmư̆ ôh asăp tui hlue ôh asăp kơnuk kơna Cộng sản, msĕ si Rơlan Lâm, msĕ si Lương, msĕ si Thông. Drei hmư̆ wĕ. Asăp tui hlue, asăp ayŏng adơi drei dôk ƀơi čar Mi dih. Msĕ si hrơi anai, hrơi 20. Drei yang hrơi ñu mlam. Mlam bloh. Msĕ si phung kơpul Y-Duên Ƀuôn Dap, Central Highland anŭn. Ñu srăng mŭt sang mrâo. Ñu mâo dua tơlơi. Tal sa, ñu mŭt sang mrâo, tal dua, ñu hrơi bi hdơr kơ tơlơi kơŭ kơyăm, kơ tơlơi tuh rah čah klang anăk Đêga ala dap kngư drei ênuk kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tui si kâo êmuh Yuăn ñu kết bạn hăng kâo ñu giả mạo. Ñu kết bạn hăng kâo, ñu êmuh kâo, čang kết bạn hăng kâo anai dih. Kâo êmuh ñu. Ñu laĭ anăm bruă ih ngă. Nao pơ dih, kâo laĭ bruă pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam yơh. Kâo laĭ thẳng snăn. Sĭt pơkơdơ̆ng. Kâo čang mă wĭt lŏn ala kâo pô. Yua dah lŏn ala kâo anŭn mâo mơ̆ng thŭn 1845 laih, 46 laih. Ƀiădah Yuăn ñu mrâo mă ñu nao ñu blah Ƀuôn Ma Thuột tơl ngày mùng 10 tháng 3. Ƀiădah ñu giải phóng ñu laĭ tơl ngày 30 tháng 4 năm 1975. Truh kơ anai mrâo 50 thŭn đôč. Ƀiă drei êlâo anăn leh. Ih tui duah mơ̆, êlâo tơ anăn Yuăn hĕ, lăn drei, êlâo tơ anăn drei leh. Ƀiădah drei ƀuh, msĕ si drei ƀuh anăn Ngô Đình Diệm, Ngô Đình Nhu anăn. Ñu nao dôk ƀơi anăn dôk lăn drei đôč. Leh ñu đuĕ leh anăn phung knŭk kna cộng sản anei dôk mbĭt. Nao mbĭt, mŭt mbĭt. Leh anăn djă phao ktuang mơ̆ng Hà Nội dih trŭn nao blah Đêga ala dăp ngư drei. Snăn yơh klei anei kâo lač thẳng yơh. Anăm bruă ih ngă ƀơi dih kâo lač bruă ƀơi kdơ̆ng hŏng knŭk kna cộng sản Việt Nam. Drei amâo mdăp mdu lŏ ôh ayŏng amai adei. Klei anei ñu pia klei sĭt nik. Tơdah drei mdăp mdu klei anei, sa hrơi drei anak čô drei amâo mâo thâo ôh. Ênuk drei anei leh, drei ƀu thâo leh mơh. Plih mnuih. Snăn yơh, kâo ƀuh ayŏng adei drei dôk ti Việt Nam dih krê krư̆ kđăl. Nao sang mnă war, nao ti Nam Hà, nao ti anôk anei, nao anôk dih, nao ti Tuy Hòa, nao ti anôk ñu pia anăn lu anôk krê krư̆ kđăl. Đa djiê hlăm sang mnă war kơ ya ngă, yua dah klei đaŏ mâo bruă ngă, đaŏ đôč, amâo mâo đaŏ đôč ôh ayŏng adei, mâo bruă ngă. Tui si Yakơ kdrêč 2 êlan 14, ơ ayŏng amai adei. Tơdah sa čô lač ñu mâo klei đaŏ, ƀiădah amâo mâo bruă ƀiădah ôh, klei đaŏ anăn dưi bi mtlaih ñu mơ̆. Tui si Yakơ kdrêč 2 êlan 14, êlan 22, msĕ mơh ñu lač. Snăn kâo răk ƀiă ayŏng amai adei. Kâo kĭn djŏ pô mtô, leh kĭn djŏ khua pô mtô, kâo sa čô mnuih đaŏ đôč, snăn ñu čih êlan 22 tơ anei. Snăn ñu lač, snăn ih ƀuh leh, ih ƀuh klei đaŏ bi êdah hlăm bruă ñu ngă. Leh anăn hŏng bruă bi êdah klei đaŏ jing klei jăk klă leh. Snăn hlăm klei Yuăn ñu lač đức tin đến bởi từ người ta nghe, mà người ta nghe thì được rao, lời Đức Chúa Trời được rao giảng. Snăn yơh drei ƀuh leh hla khăn gru Đêga drei tơ anei. Mâo leh kha hla khăn gru ênuk đưm đă ră êlâo dih. Ƀiădah arăng mâo, arăng msĕ si, arăng mâo yua anei, yua anei. Msĕ si Prăng ñu công nhận hla khăn gru Đêga drei, hla khăn gru anei. Anăn čiăng brei anak dăm êra, anak Đêga ala dăp ngư dôk jưh kđap ti ala Thái Lan, ti Mi, ti djăp anôk. Snăn brei drei thâo hruê anei, hruê anei jing hruê ŭ kjăm, hruê anei jing ƀiăt wa drei. Aduôn aê drei đưm đă ră êlâo dih. Ñu pia tui rah dah klang. Djiê kyua drei, êbuh kyua drei, wăt kơ msĕ si wa drei Pha Mơñuôl msĕ mơh. Snăn knŭk kna cộng sản ñu amâo mdei ôh kơ klei ñu duah bi mdjiê anak Đêga drei. Drei ƀuh thŭn 2019 ñu mdjiê Y Kơk Ksơr. Leh tơ anăn leh mâo, ka mâo thŭn, ka mâo mlan ôh, leh ñu bi mdjiê anak kơ Y Thom anăn. Kyua ngă, ih ƀuh yơh. Tui si kâo ƀuh hlăm Markôs kdrêč 12, êlan 7. Ñu čih snei ayŏng amai adei. Markôs. Kâo mă hlăm hdruôm hră Markôs. Markôs anăn. Markôs kdrêč 10. Êkei anăn dôk knŏng sa čô anak êkei ñu khăp ti knhal tuč, êkei anăn tiŏ nao gơ̆ kơ diñu lač, sĭt nik diñu srăng mpŭ gơ̆, mpŭ kơ anak êkei kâo. Ƀiădah phung mưn ana boh kriăk ƀâo bi lač hdơ̆ng diñu: Anei yơh jing pô dưn ngăn, bơ bĕ drei bi mdjiê hĕ ñu, leh anăn ngăn dưn srăng pha drei. Snăn yơh knhal tuč msĕ si Ksơr Kơk, Kơk Ksơr anăn. Ñu pia nhổ cỏ, nhổ tận gốc Yuăn ñu lač. Snăn ñu mdjiê Ksơr Kơk. Ñu mĭn mdjiê Ksơr Kơk leh. Đăp ênang ñu dôk amâo mâo ôh. Lŏ lu Y Kơk mkăn lŏ. Lŏ lu Y Pha Mơñuôl mkăn lŏ. Drei ƀuh. Ayŏng djiê adei dih pĭt kơyâo, anăn amĭ ama kâo lač. Tơdah ñu duah mnêč, ñu dŭm ih drao gŭn, ñu bi mdjiê kâo, ăt mâo lŏ, pô mkăn lŏ, kgŭ đĭ blŭ kơ klei Đêga ala dăp ngư drei. Ayŏng adei đăm huĭ ôh, ñu bi mdjiê knŏng ih đôč. Ih huĭ ñu mdjiê ih, leh ih čih čang mă kơ čô ih hruê adei knap mñai. Snăn drei ƀuh ênuk anei klei ư̆ êpa, ư̆ êya pa prŏng kơ djơ̆ gă. Drei dôk ti gŭ klei bhiăn knŭk kna cộng sản Việt Nam. Snăn tui si kâo ƀuh anăn hlăm ñu čih, hlăm lu hdruôm hră msĕ si Mathiơ ñu čih mơh. Ơ, ñu čih mơh ñu lač. Ñu lač hlăm Kôrintô ñu lač snei, hlăm 2 Kôrintô. 2 Kôrintô, kdrêč 5 êlan dŭm ñu lač. Ñu lač anăn jing drei dôk ti gŭ klei bhiăn. Chớ mang chung ách với kẻ chẳng tin. Snăn drei ƀu đaŏ ôh kơ Đêga, drei đaŏ kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Snăn yơh mông anai drei ƀuh ư̆ êya jai pa prŏng jai ƀrư̆ hruê ƀrư̆ Yuăn đĭ mdrŏng, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ Yuăn ñu pia mâo blei dêh se. Pơ Đêga ala dăp ngư drei ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ư̆ êya, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ pa prŏng. Snăn yơh kâo čang mđung dah hlăm hlâo khăn gru Đêga drei anai, yuôm snăk ayŏng amai adei. Tơdah hlâo khăn gru Đêga drei anai dưi kă ti ala dăp ngư drei, ti Tây Nguyên dih, drei srăng mâo klei đĭ kyar, klei ư̆ êpa, klei ñu pia knap mñai, klei tŭ juă ngă sat amâo mâo lŏ ôh ayŏng amai adei ah. Snăn kâo kŭm lu kơkuh kơ jih jang ayŏng amai adei, čang brei ayŏng adei drei sa ai hrăm mbĭt kơ klei bruă anai, djŏ čăn ôh. Yuăn lač một cây làm chẳng nên non, Yuăn lač ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Snăn bơ wĕ ayŏng adei drei sa ai hrăm mbĭt hŏ. Snăn kâo bơni lač jăk lu.